Ita ang moderno ti panawon, malagip tayo pailaang nga tati kay papananti Cañao, nalabit kadagiti ubing ita manulaangan dagiti makaammo. Socio-religious ritual kan piyesta ti Cañao aramrambakan dagiti igurot iti Cordillera. Agsirsaribiday ti a seremonya kan daton a simbolo dagiti na espirituan a kararag iti panagpiyesta, panagladingit kan selebrasyon iti komunidad. May saysayang kati Cañao tapno agyaman dagiti umili ken ni kabunyan. Gapu ka dagiti bendisyon kas iti nasayat nga apit wenno tapno mapakalma dagiti anito, ang mapapati apa kaigapuan ti sakit, aksidente wenno didigra. Maangay matlaang daytoy bayad dagiti napateg a baligi iti biag kas iti marriage, births, healing ceremonies, house blessings kan punpon. Mangipaay iti kired panagkakadwa, panagtitinulong kan panagsisinak iti Cañao kadagiti umili a masaknan. Kadaw yan na maidadaton iti kabunyan tunggal Cañao ti baboy, baka, nuang kan manok. Kadaw yan a kakuyog ti maysa ritual ti tapay. Iti ritual nasken nga adda ti mambunong a mauawagan iti spiritual leader, ang mangisayangkat iti kararag kanda dumapay. Saan mat ang mapukaw iti tunggal Cañao ti tayaw wenno bendian. Bayat nga do nga igurot ti nagbalinin na Kristiyano na saknap pailaang ti panakaisayangkat ti Cañao. Masansan a may lalaw kadagiti moderno a selebrasyon kas kadagiti kasar wenno piyesta iti komunidad. Ita, ammo yun, barungal daw, barungadal.